Na Lako Yani, wase 11. Exodus, e? A sa kaya vei Mosese ko Jiova, sa vo tale e dua na ca levu kau na vakayacora vei Fero kei Ijipita. Sa oti, ena qai laivi kemudou ko koya mo dou lako tani eke. Ia ni sa laivi kemudou mo dou lako, ena qai vakasavi kemudou tani sara eke ko koya. Mo vosa mada vei ira na tamata, ka mo dou kerea na iukuuku siliva kei na iukuuku koula, na tagane yadua mai vua na nona lewe ni koro, kei na yalewa yadua mai vua na nona lewe ni koro. A sa vakayalovinakataki ira na kai Ijipita ko Jiova me ra lomani ira na tamata. Ia ko Mosese tale ga sa tamata turaga sara ena vanua ko Ijipita, ena matadra era qaravi Fero, kei na matadra na tamata kece ga. A sa kaya vei Fero ko Mosese, sa kaya vakaoqo ko Jiova, ena lomaloma ni bogi kau na lako voli e loma i Ijipita. A ra na mate kece ga na ulumatua ena vanua ko Ijipita, io, na ulumatua i Fero, ko koya sa tiko ena nona itikotiko vakaturaga, kei na nona ulumatua tale ga na vada sa tiko mai daku ni vatu ni qaqi sila, kei na ulumatua kece ga ni manumanu e yavaiva. Ia ena vanua ko Ijipita ena dua na tagi levu, ka sega e tautauvata, ka na sega tale e dua e tautauvata kaya e muri. Ia ena sega ni yavalata na yamena e dua na kulei, me ca kina e dua vei ira na luve i Isireli, se me ca na tamata se na manumanu. Mo dou kila kina ni sa vakaivakatakilakilataki ira na kai Ijipita kei ira na Isireli ko Jiova. Ia ko ira kece ga oqo sa qaravi kemuni era na lako sobu mai vei au, ka cuva vei au ka kaya, mo ni lako tani, kei ira kece ga na tamata era sa muri kemuni. Ka sa oti kau na qai lako tani. A sa cudru vakalevu sara ni sa lako tani ko koya mai na mata i Fero. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, ena sega ni vakarorogo vei iko ko Fero, ka me vakavuqataki kina na noqu cakacaka mana ena vanua ko Ijipita. A sa cakava na ka mana kece ga oqo ko Mosese kei Eroni ena mata i Fero. A sa vakaukauwataka na loma i Fero ko Jiova, a sa sega kina ni laivi ira na luve i Isireli me ra lako tani mai na nona vanua. Wase 12. A sa vosa vei Mosese kei Eroni ko Jiova ena vanua ko Ijipita, ka kaya, a vula oqo ena kena imatai ni vula vei kemudou, na vula ka liu ena nomudou yabaki. Rau vosa vei ira na isoqosoqo taucoko ni Isireli, ka kaya, ena kena ika10 ni siga ni vula oqo, me ra taura e dua na lami na tamata yadua, me vaka na veivale ni nodra qase, e dua na lami ki na dua na vale. Ia kevaka sa lewe lailai na lewe ni vale me ra sega ni kania vakaoti rawa na lami, me ra qai kana vata kei na lewe ni vale ni kai nona era sa tiko voleka ki na nona vale, me dua na lami sa rauta na lewe ni vale ruarua. Dou na wilika na tamata yadua, me vaka na ka sa dau kania, ka me rauta ga na lami. A kemudou lami yadua me sega na kena ca, me ka tagane me yabaki 1. Dou kauta mai vei ira na sipi, se mai vei ira na me. Ia dou maroroya ka yacova na kena ika14 ni siga ni vula koya, me ra qai vakamatea ena yakavi na isoqosoqo taucoko ni Isireli. Ia me ra taura e dua na kena dra, ka boroya kina na duru ruarua ni sogo, kei na ulu ni katuba, ena veivale era sa kania kina. Ia me ra kania na lewena ena bogi koya, ni sa tavu ena bukawaqa, kei na madrai sa sega ni vakalaiveni. Me ra kania vata kei na co gaga. Me kakua ni kania droka, se ni sa saqa ena wai, ka me tavu ga ena bukawaqa. A uluna, kei na yavana, kei na kena gacagaca. Ia me kakua ni vo e dua na tikina me yacova na mataka. Ia na ka sa vo ena mataka dou vakama ena bukawaqa. Ia mo dou vakaoqo ni dou sa kania: me vauci na tulomudou, me vakaivava na yavamudou, ka me taura na ititoko na ligamudou. Ia dou kania vakatotolo, koya na kana ni lako sivia i Jiova. Niu na lako voli ena vanua ko Ijipita ena bogi koya, ka yavita na ulumatua kece ga ena vanua ko Ijipita, na tamata kei na manumanu e yavaiva. Ia kau na cudruvi ira kece ga na kalou ni Ijipita, sai au ko Jiova. Ia na dra ena kemudou ivakatakilakila ena veivale dou sa tiko kina. Ia niu sa raica na dra, kau na qai lako siviti kemudou. Ena sega ga ni yacovi kemudou e dua na ka mo dou rusa kina, niu sa yavita na vanua ko Ijipita. Ia na siga koya sa na kena ivakananumi vei kemudou. Ia dou ia kina na solevu vei Jiova. Sa kena ilesilesi mo dou ia na solevu oqo ena nomudou veitabatamata ka tawa mudu. Sa bogi vitu dou kania kina na madrai sa sega ni vakaleveni. Io, ena imatai ni siga dou biuta tani na leveni mai na nomudou veivale. Ia ko ira kece ga sa kania na madrai sa vakaleveni Ena imatai ni siga ka yacova na ikavitu ni siga, ena muduki tani na tamata koya vei ira na Isireli. Ia dou na ia ena imatai ni siga na isoqosoqo tabu, ia ena ikavitu tale ga ni siga ena dua na nomudou isoqosoqo tabu. Ena sega e dua na cakacaka me caka kina, a ka ga me kana kina na tamata yadua, qori duadua ga e tara mo dou cakava. Ia dou na ia na kana madrai sa sega ni vakaleveni, niu sa kauta tani na nomudou veivavakoso mai na vanua ko Ijipita. Ena siga dina oqori. O koya sa qai kena ilesilesi mo dou nanuma na siga koya ena nomudou veitabatamata ka tawa mudu. Ena imatai ni vula, ena kena ika14 ni siga ni vula ni sa yakavi mai, dou kania na madrai sa sega ni vakaleveni, ka yacova na yakavi ena ika21 ni siga ni vula. E vitu na siga me kakua na leveni me kune ena nomudou veivale. Ia ko ira kece ga sa kania na madrai sa vakaleveni, ena muduki tani na tamata koya mai na isoqosoqo ni Isireli, se kai tani, se itaukei. Mo dou kakua ni kania e dua na ka sa vakaleveni. Dou kania ga na madrai sa sega ni vakaleveni ena nomudou veivale kece ga. Sa qai kacivi ira kece ga na qase ni Isireli ko Mosese, a sa kaya vei ira, Dou dui laki toboka e dua na kemudou lami, rauta na lewe ni nomudou veivale, ka vakamatea na lami ni lako sivia. Ia dou kauta e dua na ivau isopa, ka tunia ena dra sa tu ena peseni, ka boroya na ulu ni katuba, kei na duru ruarua ni sogo ena dra sa tu ena peseni. Ia me kakua e dua vei kemudou me curu yani ena katuba ni nona vale, ka me mataka mada mai. Ni na lako voli ena vanua ko Jiova, me yaviti ira na kai Ijipita. Ia ni sa raica na dra ena ulu ni katuba, ena duru ruarua tale ga ni sogo, ena qai lako sivita na katuba ko Jiova, ka sega ni laivi koya sa ia na veivakarusai me curuma na nomudou veivale, me vakayaco mate vei kemudou. Ia dou vakabauta na ka oqo me ilesilesi vei iko kei ira na luvemu ka tawa mudu. Ia ni dou yaco ki na vanua sa solia vei kemudou ko Jiova, me vaka ka yalataka, dou na qai vakabauta tiko na ivalavala oqo. Ia ni ra na tarogi kemuni na luvemuni, Na cava na ibalebale ni cakacaka oqo vei kemuni? Dou na qai kaya, Oqo na isoro ni lako sivia i Jiova, ko koya ka lako sivita na nodra veivale na Isireli mai Ijipita, ni sa yaviti Ijipita, ka vakabula na noda veivale. A ra sa cuva na tamata, ka ra lotu. A ra sa lako yani na Isireli ka kitaka, ia me vaka ka vakarota vei Mosese kei Eroni ko Jiova, era sa kitaka vakakina. A sa yaco ena lomaloma ni bogi, sa qai yaviti ira kece ga na ulumatua ena vanua ko Ijipita ko Jiova, na ulumatua i Fero, ko koya sa tiko ena nona itikotiko vakaturaga, kei na nona ulumatua tale ga na bobula sa tiko ena vale butobuto, kei na ulumatua kece ga ni manumanu yavaiva. A sa duri cake ko Fero ena bogi, kei ira kece ga era qaravi koya, kei ira kece ga na kai Ijipita, ka sa qai dua na tagi levu mai Ijipita, ni sa sega e dua na vale sa sega ni mate kina e dua. A sa kacivi Mosese kei Eroni ko koya ena bogi, ka kaya, Drau ia, drau lako tani mai vei ira na noqu tamata, ko i kemudrau, kei ira na Isireli. Ia, ni lako, qaravi Jiova, me vaka ni a kaya. Ni kauta tale ga na nomuni sipi kei na nomuni bulumakau, me vaka na nomuni vosa, ia ni lako. Ka mo ni vosa vakalougatataki au tale ga. Ia ko ira na kai Ijipita era sa cikevi ira na tamata, me ra vakatalai ira vakakusakusa sara yani ena vanua. Ni ra sa kaya, Eda sa mate kece ga. Ia ko ira na tamata era sa kauta na kedra madrai droka, ni sa sega ni vakalevenitaki. Ia era sa dreketa lako na nodra sedre, sa na tuki kina na madrai, ka sa oloni ena nodra isulu. Ia na Isireli era sa kitaka me vaka na vosa i Mosese, a ra sa kerea mai vei ira na kai Ijipita na iukuuku siliva, kei na iukuuku koula, kei na isulu. A sa vakayalovinakataki ira na kai Ijipita ko Jiova vei ira na tamata, a ra sa solia kina vei ira na ka era sa kerea, a ra sa tokitaka na nodra iyau na kai Ijipita. A ra sa toki mai Ramisese ki Sukoci ko ira na Isireli, e le 60 na oba, era tamata bula sa taubale, ka ra sa sega ni wili na gone. A sa lako vata kei ira e dua na ivavakoso levu era dui kaikai, kei na qele ni sipi kei na qele ni bulumakau, na manumanu a ka levu sara. A ra sa vavia na keki madrai sa sega ni vakaleveni, ena madrai droka era sa kauta mai Ijipita, ni sa sega ni vakalevenitaki. Ka ni ra sa biligi tani mai Ijipita, ka sega ni vakaberabera rawa, a ra sa sega ni vakarautaka oti na kedra ivaqa. Ia na nodra tiko vulagi mai Ijipita ko ira na Isireli sa 430 na yabaki. A sa yaco ni sa oti e 430 na yabaki, Io, ena siga dina ko ya era sa lako tani na ivavakoso kece ga i Jiova mai na vanua ko Ijipita. Ko ya na bogi me dau nanumi vei Jiova, ni sa kauti ira tani ko koya mai na vanua ko Ijipita. Sa dua na bogi i Jiova oqo, me ra dau nanuma kece ga na Isireli ena nodra veitabatamata. A sa kaya vei Mosese kei Eroni ko Jiova, Oqo na ilesilesi ni kana vata ni lako sivia, me kakua ni kana kina e dua na kai tani. Ia na nomu tamata dauveiqaravi sa voli ena ilavo, ena kania ni ko sa ciliva oti. A kai tani kei na tamata sa saumi na nona cakacaka, ena sega ni kania. Me laukana ena dua ga na vale, ka mo kakua ni kauta ki tautuba e dua na tikina. Ia dou kakua ni musuka e dua na suina era na cakava na isoqosoqo taucoko ni Isireli. Ia ni sa tiko vulagi kei iko e dua na kai tani, ka sa lomana me ia na kana ni lako sivia vei Jiova, me ra cilivi mada ko ira na nona tagane kece ga, ka me ra qai toro mai ka kania. Ena qai tautauvata kei na itaukei. Ia sa tabu ni kana kina e dua na tamata sa sega ni cilivi. Sa dua ga na kena ivakarau vua na itaukei kei na kai tani sa tiko vulagi ena kemudou maliwa. A ra sa kitaka o ira kece ga na Isireli, me vaka sa vakaroti Mosese kei Eroni ko Jiova, era sa kitaka vakakina. A sa yaco ena siga dina ko ya, sa kauti ira na Isireli mai na vanua ko Ijipita ko Jiova, me vaka na nodra veivavakoso. Wase 13. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Mo vakatabuya me noqu na ulumatua kece ga, o koya kece ga sa sucu taumada vei ira na Isireli, na tamata kei na manumanu tale ga yavaiva, sa noqu ga. A sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, Dou nanuma na siga oqo, dou a lako mai kina mai Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Ni sa kauti kemudou tani mai kina ko Jiova ena ligana kaukauwa. Ia me kakua ni kani na madrai sa vakaleveni. Ena siga oqo dou a lako tani ena vula ko Epepi. Ia ni sa kauti iko ko Jiova ki na nodra vanua na kai Kenani, kei na Itaiti, kei na Amoraiti, kei na Avaiti, kei na Jepusaiti, ka bubului kina ko koya vei ira na nomu qase, me solia vei iko. A vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni. Ko na qai cakava na cakacaka oqo ena vula oqo. E vitu na siga mo kania kina na madrai sa sega ni vakaleveni. Ia na kena ikavitu ni siga me dua na soqoni levu vei Jiova. Ena kani tiko na madrai sa sega ni vakaleveni ka bogi vitu. Me kakua vei iko na madrai sa vakaleveni. Me kakua tale ga ni kune vei iko na leveni ena nomu veiyasana kece ga. Ia mo tukuna vua na luvemu ena siga ko ya, ka kaya, Sa caka na ka oqo ena vuku ni ka sa cakava vei au ko Jiova, niu a lako tani mai Ijipita. Ia ena kemu ivakatakilakila ena ligamu, kei na idivi ena yadremu, me tiko kina ena gusumu na vunau i Jiova, ni sa kauti iko tani mai Ijipita ko Jiova ena ligana kaukauwa. Mo vakabauta kina na ilesilesi oqo ena kena gauna sa lokuci ena veiyabaki. Ia ni sa kauti kemuni ko Jiova ki na nodra vanua na kai Kenani, me vaka sa bubului kina vei kemuni kei ira na nomuni qase, ka sa solia vei kemuni. Mo ni qai vakatabuya me nei Jiova na ka kece ga sa sucu taumada, kei na ulumatua kece ga ni nomuni manumanu yavaiva. Ena nei Jiova na ka tagane, ia na ulumatua kece ga ni asa mo volia ena lami. Ia kevaka ko sa sega ni via volia, mo musuka na domona. Ia na ulumatua kece ga ni tamata vei ira na luvemuni mo volia. Ia ena yaco ni sa tarogi iko na luvemu ena gauna mai muri, ka kaya, A cava oqo? Mo qai kaya vua, Sa kauti keda tani ena ligana kaukauwa ko Jiova mai Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. A sa yaco ni sa vakadredreta ko Fero na noda lako, sa qai vakamatea ko Jiova na ulumatua kece ga mai na vanua ko Ijipita, na ulumatua ni tamata kei na ulumatua ni manumanu yavaiva. O koya kau sa vakacabora kina vei Jiova na ka tagane kece ga sa sucu taumada, ia na ulumatua kece ga vei ira na luvequ kau sa volia. Ia sa na kena ivakatakilakila e ligamuni, kei na iukuuku ena yadremuni, ni sa kauti keda tani mai Ijipita ko Jiova ena ligana kaukauwa. Ia ni sa vakatalai ira na tamata ko Fero, sa lekaleka na sala sa lako ena nodra vanua na kai Filisitia. Ia sa sega ga ni tuberi ira kina na Kalou, ni sa kaya na Kalou, De ra veivutuni na tamata ni ra sa raica na ivalu, ka lesu ki Ijipita. Ia sa tuberi ira voli na tamata na Kalou ena sala mai na lekutu, mai na Wasa Damudamu. A ra sa vakaiyaragi tu na Isireli, ni ra sa lako cake mai na vanua ko Ijipita. A sa kauta vata kaya ko Mosese na sui Josefa, Ni ka vakabobulataki ira matua sara na Isireli ko koya, ka kaya, Ena talevi kemudou vakaidina na Kalou, ia dou kauta tani eke kei kemudou na suiqu. A ra sa toki tani mai Sukoci, ka laki tiko mai Ecami, ka voleka ki na lekutu. A sa liutaki ira tiko ko Jiova ena duru o ena siga, me tuberi ira ena sala, kei na duru bukawaqa ena bogi, me vakararamataki ira, me ra lako ena siga kei na bogi. Sa sega ni kauta tani ko koya na duru o ena siga, se na duru bukawaqa ena bogi, mai na matadra na tamata. Wase 14. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, ka kaya, Mo vosa vei ira na Isireli, me ra lesu ka laki tiko ena mata i Pi-airoci, ena maliwa kei Mikitoli, kei na waitui, me sa donui Peali-sifoni, ni tiko donui ena matasawa. Ni sa kaya ko Fero ena vukudra na Isireli, Era sa vakaleqai ena vanua, sa lati ira na lekutu. Ia kau na vakaukauwataka na loma i Fero, ena vakasavi ira kina ko koya. Ia kau na vakarokorokotaki ena vuku i Fero kei na nona ivalu kece ga, me ra kila kina na kai Ijipita ni sa i au ko Jiova. A ra sa kitaka vaka kina. A sa tukuni vua na tui Ijipita ni ra sa dro na tamata. A sa vuki na lomadra ko Fero kei na nona tamata me veimecaki kei ira na tamata. A ra sa kaya, A cava beka oqo eda sa kitaka, ni da sa laivi ira na Isireli me ra lako tani me kakua ni qaravi keda tiko? A sa vakarautaka na nona qiqi ni valu ko koya, ka kauta vata kaya na nona tamata. A sa kauta e 600 na qiqi ni valu sa digitaki, kei na qiqi ni valu kece ga ni Ijipita, kei na turaga vei ira kece ga. A sa vakaukauwataka na loma i Fero na tui Ijipita ko Jiova, a sa vakasavi ira kina na Isireli. A ra sa lako yani na Isireli ena liga kaukauwa, a ra sa cici muri ira ko ira na kai Ijipita, na ose kei na qiqi ni valu kece ga nei Fero, kei ira sa dau vodo ose, kei na nona ivalu, a sa vauci ira ni ra sa tiko voleka ki na wasawasa, voleka ki Pi-airoci, sa donui Peali-sifoni. Ia ni sa toro voleka ko Fero, era sa ta cake na Isireli, ka raica, sa muri ira na kai Ijipita. A ra sa rere vakalevu, ka ra tagi vei Jiova na Isireli. A ra sa kaya vei Mosese, Sa sega beka na ibulubulu mai Ijipita, ko sa kauti keimami mai kina me keimami mate ena lekutu? A cava ko sa kitaka kina vei keimami na ka oqo, me kauti keimami tani mai Ijipita? Sa sega beka ni ka oqo keimami a kaya vei iko mai Ijipita, ka vaka, Mo laivi keimami, me keimami qaravi ira na kai Ijipita? Sa vinaka me keimami qaravi ira tiko na kai Ijipita, ka ca me keimami mate ena lekutu. A sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, Mo ni kakua ni rere, ni tu vakadua, ka raica na veivakabulai i Jiova ena cakava vei kemuni edaidai. Ni dou sa raici ira na kai Ijipita edaidai, ia dou na sega ni raici ira tale ka tawa mudu. Ena vala ena vukumudou ko Jiova, ia dou na tiko lo. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, A cava ko sa tagi kina vei au? Mo vosa vei ira na Isireli me ra lako ki liu. Ia ko iko, mo kauta ga na nomu ititoko, ka dodoka yani na ligamu vaka ki na waitui, ka wasea. A ra na lako na Isireli ena qele mamaca e loma ni wasawasa. Ka raica, ko i au, kau na vakaukauwataka na lomadra na kai Ijipita, era na muri ira kina. Ia kau na dokai ena vuku i Fero kei na nona ivalu kece ga, ena vuku ni nona qiqi ni valu, kei na vukudra na nona ivalu sa vodo ose. Ia era na kila na kai Ijipita ni sa i au ko Jiova, niu sa dokai ena vuku i Fero, ena vuku ni nona qiqi ni valu, kei ira na nona ivalu sa vodo ose. Ia na agilosi ni Kalou ka liutaka na nodra ivavakoso na Isireli sa lesu, ka laki muri ira. A sa lako tani mai na matadra na duru o, ka laki tu e dakudra. A sa laki tu ena maliwa ni nodra itikotiko na kai Ijipita kei na nodra itikotiko na Isireli. A sa tiko na o kei na butobuto vei ira ko ya, ia ka sa cilavi ira oqo ena bogi. A ra sa sega ni veitorovi kina ena bogi ka siga. A sa dodoka na ligana ko Mosese vaka ki na waitui. A sa vakasuka na wasawasa ko Jiova ena cagi tokalau kaukauwa ena bogi ka siga. A sa vakadiva na wasawasa, ka sa wasei na wai. A ra sa lako e loma ni wasawasa ena qele mamaca ko ira na Isireli. A sa kedrabai na wai ena kedra imatau kei na kedra imawi. A ra sa cici muria ka muri ira ki loma ni wasawasa, ko ira na kai Ijipita, na ose kece ga nei Fero, na nona qiqi ni valu, kei ira na ivalu sa vodo ose. A sa yaco ni sa veivuke na ivakatawa ena mataka, sa qai dikeva ko Jiova na nodra ivalu na kai Ijipita mai na duru bukawaqa kei na o, ka vakataqayataka na nodra ivalu na kai Ijipita, a vakalutuya na yava ni nodra qiqi ni valu me lako vakabibi kina. A ra sa kaya kina na kai Ijipita, Me da drotaka na matadra na Isireli, ni sa totaki ira ko Jiova. A sa nodra meca na kai Ijipita. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo dodoka na ligamu vaka ki na waitui, me suka tale na wai, me luvuci ira na kai Ijipita, na nodra qiqi ni valu, kei ira na ivalu sa vodo ose. A sa dodoka na ligana ko Mosese vaka ki na waitui, a sa suka tale na waitui ki na kena itutu e liu, ni sa kida mai na mataka. A ra sa dro, ka sota kaya ga na kai Ijipita. A sa biuti ira na kai Ijipita ko Jiova ki loma ni wasawasa. A sa lesu na wai, ka luvuca na qiqi ni valu kei ira sa vodo ose, io, na ivalu kece ga nei Fero, ka muri ira ki na wasawasa. Sa sega e dua vei ira sa vo. Ia ko ira na Isireli era sa lako ena qele mamaca e loma ni wasawasa. A sa kedra bai na wai ena kedra imatau kei na kedra imawi. A sa vakabula na Isireli ko Jiova ena siga ko ya mai na ligadra na kai Ijipita. A sa raici ira na kai Ijipita ko ira na Isireli, ni ra sa mate koto mai matasawa. Ia na Isireli sa kunea na cakacaka levu ko ya ka cakava ko Jiova kivei ira na kai Ijipita. A ra sa rerevaki Jiova na tamata, ka vakabauti Jiova kei na nona italatala ko Mosese. Wase 15. Ia ko Mosese kei ira na Isireli era sa qai seretaka vei Jiova na sere oqo, ka ra sa kaya, Au na sere vei Jiova, ni sa ka talei na nona gumatua. Na ose kei koya sa vodoka sa biuta ko koya ki na wasawasa. Sa noqu kaukauwa ko Jiova, ko koya kau sa seretaka. A sa noqu vu ni bula ko koya, sa noqu Kalou ko koya, kau na vakavinavinaka vua. Na Kalou nei tamaqu, kau na vakalevulevui koya. A qaqa ena ivalu ko Jiova, ko Jiova na yacana. A qiqi ni valu nei Fero kei na nona ivalu sa biuta ko koya ki na wasawasa. Era sa dromu ena Wasa Damudamu na nona kapiteni vinaka. Sa luvuci ira na wai titobu, era sa dromu ki botona me vaka na vatu. Kemuni Jiova, sa rogovaki ena kaukauwa na ligamuni matau. Kemuni Jiova, sa musumusuka na meca na ligamuni matau. Ia ena kena levu ni nomuni kaukauwa ko ni sa vukici ira era tu cake me nomuni meca. Ko ni a vakatauca na nomuni cudru waqawaqa, a sa vakamai ira me vaka na vunisila. A sa bini toka na wai ena icegu ni ucumuni. Sa tu vakadodonu na wai levu me vaka na bukebuke levu. Sa cevata tu na wai titobu ena loma ni wasawasa. Sa kaya na meca, Au na vakasava, au na vauca, au na vota na itoki ni valu. Ena maumau vei ira na noqu kocokoco, kau na ucuna na noqu iseleiwau, ena vakarusai ira na ligaqu. Ko ni a vakaliwava na nomuni cagi ka sa luvuci ira na wasawasa. Era sa dromu ena wai rerevaki me vaka na uma. Ko cei vei ira na kalou sa tautauvata kei kemuni Jiova? Ko cei sa tautauvata kei kemuni? Sa vakaiukuuku ena savasava, sa dokai, ni sa vakavinavinakataki. Sa caka mana tiko. Ko ni a dodoka na ligamuni matau, sa qai tilomi ira ko vuravura. Ena nomuni loloma ko ni sa tuberi ira yani na tamata ko ni a volia. Ena nomuni kaukauwa ko ni sa kauti ira ki na nomuni tikotiko tabu. Era na rogoca na veimatanitu, era na taqaya. Ena kani ira na kai Filisitia na rarawa, era na qai domobula na turaga ni Itomi. Ena tauvi ira na qaqa ni Moapi na sautaninini, era na waicala yani na kai Kenani kece ga. Ena tauvi ira na rere kei na domobula. Ena kena kaukauwa ni ligamuni era na tiko lo me vaka na vatu. Ka me ra lako mada yani na nomuni tamata, Jiova, me ra lako mada yani na tamata ko ni a volia. Ko ni na vakayacori ira kina, ka tea ena ulunivanua ko ni sa taukena. Na yasana ko ni sa cakava, Jiova, me nomuni tikotiko, na vale tabu sa vakarautaka na ligamuni na Turaga. Ena tawamudu ka tawamudu na nona lewa ko Jiova, ni sa lako ki loma ni wasawasa na ose nei Fero kei na nona qiqi ni valu, kei ira na nona ivalu sa vodo ose. A sa vakasuka tale ko Jiova na wai ni wasawasa me luvuci ira. Ia ko ira na Isireli era sa lako ena vanua mamaca e loma ni wasawasa. Ia ko Miriama, na parofita yalewa, na ga nei Eroni, sa kauta e ligana na tibereli. A ra sa muri koya ko ira na yalewa kece ga, ka taura na tibereli ka meke lako. A sa veisausau meke kei ira na tagane ko Miriama. Dou meke vei Jiova, ni sa ka talei na nona gumatua. Na ose kei koya sa vodoka sa biuta ko koya ki na wasawasa. A sa kauti ira na Isireli mai na Wasa Damudamu ko Mosese, ka ra sa lako ki na lekutu mai Suri. A ra sa lako e loma ni vanua ka bogi tolu, ka sega ni kunea na wai. A ra sa yaco ki Mara, a ra sa sega ni gunuva rawa na wai mai Mara, ni sa gaga. O koya sa vakayacani kina ko Mara, Gaga. A ra sa vosa vakudrukudru vei Mosese ko ira na tamata ka kaya, A cava me keimami gunuva? A sa tagi vei Jiova ko koya, a sa vakatakila vua ko Jiova e dua na kau. A sa biuta ko koya ki na wai, a sa qai kamikamica mai na wai. Sa tauca mai kea ko koya e so na vunau kei na ivakaro me ra dau muria. A sa vakatovolei ira mai kea, ka kaya, Kevaka ko ni sa vakarorogo vakavinaka ki na domo i Jiova na nomuni Kalou, ka cakava na ka sa dodonu e matana, ka vakatudaligamuni ki na nona vunau, ka vakabauta na ka kece ga sa lesia ko koya, kau na qai sega ni vakayacora vei kemuni e dua na mate kau a vakayacora vei ira na kai Ijipita. Ni sa i au ko Jiova, kau sa vakabulai kemuni tiko. A ra sa yaco ki Elimi, sa tu kina e 12 na mataniwai, ka 70 na balabala, a ra sa tiko mai kea, voleka ki na wai. Wase 16. A ra sa lako tani mai Elimi, a ra sa lako na isoqosoqo taucoko ni Isireli ki na vanua liwa mai Sini, e na maliwa kei Elimi kei Saineai. Ni ra sa lako tani mai na vanua ko Ijipita, ka sa oti na vula dua kei na siga e 14. A ra sa didivaki Mosese kei Eroni na isoqosoqo taucoko ni Isireli e na vanua liwa. A sa kaya vei rau ko ira na Isireli, E vinaka kevaka keimami a mate e na liga i Jiova mai na vanua ko Ijipita, ni keimami a tiko kei na kuro lewe ni manumanu, ni keimami a kana magiti ka mamau kina. Ia drau sa kauti keimami mai ki na vanua liwa oqo, me vakamatea na ivavakoso taucoko oqo e na viakana. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Raica, kau na vakatauca vei kemudou na kakana mai lomalagi. A ra na curu yani na tamata, ka kumuna vata e na veisiga na ivotavota sa rauta na siga yadua, meu vakatovolei ira kina, se ra na muria na noqu vunau se sega. Ia e na kena ikaono ni siga me ra vakarautaka ga na ka era sa kauta ki vale. Ia e na rauta na siga e rua na ka era kumuna vata e na dua na siga. A rau sa kaya ko Mosese kei Eroni vei ira kece ga na Isireli, Ni sa yakavi mai, ko ni na qai kila ni sa kauti kemuni ko Jiova mai na vanua ko Ijipita. Ia e na mataka, ko ni na qai raica na serau i Jiova, ni sa rogoca ko koya ni kemuni sa didivaki Jiova. Ia ko cei ko i keirau, mo ni didivaki keirau? A sa kaya ko Mosese, E na vakaoqo, ni sa solia ko Jiova na kemuni lewe ni manumanu e na yakavi, kei na kemuni kakana e na mataka, mo ni mamau kina. Ni sa rogoca ko Jiova na nomuni didi, kemuni sa didivaki koya kina. Ia ko cei ko i keirau? Na nomuni didi sa sega ni baleti keirau, sa baleti Jiova ga. A sa vosa vei Eroni ko Mosese, Mo kaya vei ira na isoqosoqo taucoko ni Isireli, Ni lako mai ki na mata i Jiova, ni sa rogoca ko koya na nomuni didi. Ia ni sa vosa tiko ko Eroni vei ira na isoqosoqo taucoko ni Isireli, era sa raivuki vaka ki na vanua liwa, ka raica, sa rairai mai na serau i Jiova e na o. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Au sa rogoca na nodra didi na Isireli. Mo vosa vei ira, ka kaya, E na yakavi kemuni na kania na lewe ni manumanu, ia e na mataka kemuni na mamau e na kakana. Ia kemuni na kila ni sa i au ko Jiova na nomuni Kalou. Ia e na yakavi sa lako cake mai na to ni veikau, ka ubia na nodra itikotiko. Ia e na mataka sa koto volita na itikotiko na tegu. Ia ni sa kuvu cake na tegu ka koto, raica, sa koto e na vanua liwa e dua na ka lailai, sa mokimokiti, sa matailalai, e vaka na tegu cevata e na dela ni vanua. Ia ni sa raica na Isireli, era sa veikayaka vakai ira, A cava oqo? Ni ra sa sega ni kila se cava beka. A sa kaya vei ira ko Mosese, Oqo na kakana sa solia vei kemuni ko Jiova mo ni kania. Oqo na ka sa vakarota ko Jiova, mo ni kumuna vata na tamata yadua na ka sa ganiti koya. Me tau yadua na omeri, me rauta na iwiliwili ni tamata, mo ni kauta na tamata yadua na kedra era tiko e na nona valelaca. A ra sa kitaka vaka kina na Isireli, ka kumuna vata na ka levu cake eso, ka lalai sobu eso. Ia ni ra sa vakarautaka e na omeri, ko koya sa vakalevu sa sega na ka e vo vua, kei koya sa vakalailai sa sega na ka e yali vua. Era sa kumuna na tamata yadua na ka sa ganiti koya. A sa kaya vei ira ko Mosese, Me kakua na tamata me maroroya ki na mataka. A ra sa sega ga ni vakarorogo vei Mosese, ni so vei ira sa maroroya eso ki na mataka. A sa uloulo mai, ka boi ca, a sa cudruvi ira ko Mosese. A ra sa dau kumuna e na veimataka kece ga na tamata yadua na ka sa ganiti koya. Ia ni sa katakata mai na matanisiga, sa waicala. Ia e na kena ikaono ni siga era sa qai kumuna na kakana me vakarua na kena levu, sa rua na omeri vei ira na tamata yadua. A ra sa lako mai na turaga kece ga ni soqosoqo, ka tukuna vei Mosese. A sa kaya vei ira ko koya, Oqo na ka sa kaya ko Jiova, Na mataka sa siga ni vakacecegu, na vakacecegu tabu vei Jiova. Na ka kemuni sa via vavia ni vavia edaidai, kei na ka kemuni sa vakasaqa ni vakasaqa edaidai. Ia na ka sa vo ni maroroya me kemuni ki na mataka. A sa maroroya ki na mataka, me vaka ka vakarota ko Mosese. A sa sega ni boi ca, a sa sega kina na ulo. A sa kaya ko Mosese, Mo ni kania oqori edaidai, ni sa siga ni vakacecegu vei Jiova na siga edaidai. Ko ni na sega ni kunea edaidai ena vanua. E ono na siga kemuni na kumuna kina, ia na kena ikavitu ni siga, na siga ni vakacecegu ena sega kina. Ia ka so vei ira na tamata era sa lako yani ena ikavitu ni siga me kumuna, a ra sa sega ni kunea. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, E vakaevei na kena dede ko ni sa bese tiko ni vakabauta na noqu ivakaro kei na noqu vunau? Raica, ni sa solia vei kemuni na siga ni vakacecegu ko Jiova, sa solia kina vei kemuni ena kena ikaono ni siga na kakana me rauta na bogi rua. Mo ni dui tiko na tamata yadua ena nona tikina. Me kakua e dua na tamata me lako tani mai na nona tikina ena kena ikavitu ni siga. A ra sa qai vakacegu na tamata ena kena ikavitu ni siga. A ra sa vakayacana na ka koya ko ira na mataqali Isireli na mana. A sa vaka na sore ni koriada sa vulavula, ia ni sa tovolei sa vaka na madrai sa caka vata kei na oni. A sa kaya ko Mosese, Oqo na ka sa vakarota ko Jiova, Ni vakasinaita kina e dua na omeri, me maroroi me yacova na nomuni tabatamata mai muri, me ra raica na kakana ka'u sa vakani kemuni kina ena vanua liwa, ni'u a kauti kemuni tani mai na vanua ko Ijipita. A sa kaya vei Eroni ko Mosese, Mo kauta e dua na bilo, ka sova kina e dua na omeri mana, ka viritura ena mata i Jiova, me maroroi me yacova na nomuni tabatamata mai muri. A sa viritura ko Eroni ena mata ni kato ni vunau me maroroi tu, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. Ia ko ira na Isireli era kana mana ka 40 na yabaki, me yacova na gauna era yaco kina ki na vanua tawa. Era sa kana mana tiko ka ra yacova mada na iyalayala ni vanua ko Kenani. Ia e dua na omeri sa kena ikatini ni wase ni efa. Wase 17. A ra sa toki tani mai na vanua liwa ko Sini na isoqosoqo taucoko ni Isireli, ena nodra ilakolako, me vaka na vosa i Jiova, ka laki tiko mai Rifitimi. A sa sega na wai me ra gunuva ko ira na tamata. A ra sa veileti kina na tamata kei Mosese, ka kaya, Mo solia mai vei keimami na wai me keimami gunuva. A sa kaya vei ira ko Mosese, A cava dou sa veileti kina kei au? A cava dou sa vakatovolei Jiova kina? A ra sa via gunu mai kea na tamata. A ra sa didivaki Mosese ko ira na tamata, ka kaya, Ena cava ko sa kauti keimami cake mai Ijipita, me vakamatei keimami, kei na neimami gone, kei na neimami manumanu yavaiva, ena via gunu? A sa tagi vei Jiova ko Mosese, ka kaya, A cava meu kitaka vei ira na tamata oqo? Sa vo e lailai me ra vakaviriki au ena vatu. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo lako yani ena matadra na tamata, ka kauta vata kei iko eso vei ira na qase ni Isireli, kei na nomu ititoko, ko yavita kina na uciwai, mo kauta ga e ligamu, ka lako. Raica, ka'u na laki tu e matamu mai kea ena dela ni uluvatu, mai Orepi. Ia ko na yavita na vatu, ka na vure mai kina na wai, me ra gunu na tamata. A sa cakacaka vaka kina ko Mosese ena matadra na qase ni Isireli. A sa vakayacana na yasana koya ko koya ko Masa, a veivakatovolei, kei Meripa, a veileti. Ena vuku ni nodra veileti na Isireli, ni ra sa vakatovolei Jiova tale ga, ni ra kaya, Sa tiko beka kei keda ko Jiova, se segai? Sa qai lako mai na Amaleki, ka veivala kei Isireli mai Rifitimi. A sa kaya vei Josua ko Mosese, Mo digitaka vei keda eso na tamata, ka lako yani me veivala kei Amaleki. Ena mataka ka'u na laki tu ena dela ni vanua cecere, kei na itikotiko ni Kalou e ligaqu. A sa kitaka ko Josua me vaka ka kaya vua ko Mosese, ka vala kei Amaleki. A ratou sa cabe ki dela ni vanua cecere ko Mosese, ko Eroni kei Uri. A sa yaco ni sa dulaka tiko na ligana ko Mosese, sa qai gumatua na Isireli. Ia ni sa vakasavuya sobu na ligana ko koya, sa qai gumatua na Amaleki. A sa bibi mai na liga i Mosese, a rau sa kauta e dua na vatu me nona itikotiko. A sa tiko kina ko koya, ia ko Eroni kei Uri, e rau sa tabea na ligana, e dua vaka ka dua vaka. A sa dei kina na ligana ka yacova na kena dromu na matanisiga. Ia ko Josua sa vakamalumalumutaki Amaleki kei na nona tamata ena iseleiwau. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo vola oqo ena ivola me nanumi, ka tukuna sara vei Josua, niu na vakawabokotaki Ameleki laivi mai na ruku i lomalagi, me kakua ni nanumi. A sa cakava e dua na icabocabo ni soro ko Mosese, ka vakayacana ko Jiova Nisai. A sa kaya, Sa bubului ko Jiova ni na vala kei Amaleki ko Jiova ena itabatamata kece ga. Wase 18. Ia sa rogoca ko Jecoro na bete ni Mitiani, na vugo i Mosese, na ka kece ga sa cakava na Kalou vei Mosese kei ira na Isireli na nona tamata, ni sa kauti ira na Isireli mai Ijipita ko Jiova. Sa qai kauti Sipora na wati Mosese, ko Jecoro na vugo i Mosese, ni sa talai koya yani ko koya. Kei rau na luvena tagane, a yacana e dua ko Kerisomi, a vulagi mai kea, ni sa kaya ko koya, Au a tiko vulagi ena vanua e sega ni noqu. Ia na yacana na ikarua ko Eliesa, a ivukevuke na noqu Kalou, ni sa vukei au na Kalou nei tamaqu, a sa vakabulai au mai na iseleiwau i Fero. Ia eratou sa lako mai vei Mosese ko Jecoro na vugo i Mosese, kei rau na luvena, kei na watina, ki na vanua liwa sa tiko kina ko koya mai na ulunivanua ni Kalou. A sa kaya vei Mosese ko koya, Koi au ko Jecoro na vugomu. Keitou sa lako mai vei iko kei na watimu kei rau na luvena. A sa lako yani ko Mosese me tavaki vugona. A sa cuva ka reguca. A rau sa veitarogi ena nodrau tiko vinaka. A ratou sa curu ki vale. A sa tukuna vua na vugona ko Mosese na ka kece ga ka kitaka ko Jiova vei Fero kei ira na kai Ijipita ena vukudra na Isireli, kei na ka ni veivakaocataki kece ga ka yacovi ira ena gaunisala, a sa vakabulai ira mai kina ko Jiova. A sa reki ko Jecoro ena vuku ni ka vinaka kece sa cakava ko Jiova vei ira na Isireli, ka ni sa vakabulai ira ko koya mai na ligadra na kai Ijipita. A sa kaya ko Jecoro, Me vakavinavinakataki ko Jiova, ko koya sa vakabulai kemuni mai na ligadra na kai Ijipita, kei na liga i Fero, ko koya sa vakabulai ira na tamata mai na ligadra na kai Ijipita. Au sa qai kila sa levu cake ko Jiova ka lailai na kalou kece ga, ni sa uasivi vei ira ko koya ena ka era viavia turaga kina. A sa vakacabora na isoro kama kei na imadrali eso vua na Kalou ko Jecoro na vugo i Mosese. A sa lako mai ko Eroni kei ira kece ga na qase ni Isireli me ra kana vata kei na vugo i Mosese ena mata ni Kalou. Ia ena mataka sa tiko ko Mosese me lewai ira na tamata, a ra sa tu ena mata i Mosese na tamata ena mataka ka yacova na yakavi. Ia ni sa raica na vugo i Mosese na ka kece ga sa cakava ko koya vei ira na tamata, sa kaya ko koya, A cava beka oqo ko sa kitaka vei ira na tamata? E vakaevei ni ko sa tiko duadua, a ra sa tu e matamu na tamata kece ga ena mataka ka yacova na yakavi? A sa kaya vua na vugona ko Mosese, Ni ra sa lako mai vei au na tamata meu taroga na Kalou, ni sa dua na veileti vei ira, era sa qai lako mai vei au. Kau sa qai lewa vei ira, ia kau sa vakatakila na ilesilesi ni Kalou kei na nona vunau. A sa kaya na vugo i Mosese vei koya, Sa sega ni vinaka na ka ko sa cakava, ko na malumalumu dina mai, ko iko kei ira na tamata oqo era sa tiko kei iko, ni sa bibi vei iko na ka oqo. Ko sa sega ni cakava rawa vakataki iko. Mo vakarorogo mada vei au, kau na vakavulici iko, ka me tiko ga kei iko na Kalou. Ko iko, mo tiko ena kedra maliwa na tamata kei na Kalou, ka mo kauta kina na ka e veiletitaki vua na Kalou. Ia mo vakavulici ira ena ilesilesi kei na vunau, ka vakatakila vei ira na sala me ra lako kina, kei na cakacaka me ra cakava. Ia mo lesia mada eso na tamata era kilikili aga mai vei ira na tamata kece ga, na tamata sa rerevaka na Kalou, na tamata vosa dina, ka sa cata na kocokoco. Ka lesia vei ira na tamata, me tauya 1,000 era lewa, me tauya 100 era lewa, me tauya 50 era lewa, ka me tauya 10 era lewa. Ka me ra ia na veilewai vei ira na tamata ena veisiga kece ga. Ia na ka lelevu kece ga me ra kauta mai vei iko, ia na ka lalai kece ga me ra lewa ga ko ira. Ena qai rawarawa vei iko, ka ra na veivuke kina kei iko ena cakacaka bibi oqo. Kevaka ko na cakava na ka oqo, ka sa vakaroti iko vaka kina na Kalou, ko na qai tudei rawa, ka ra na lako vakacegu tale ga na tamata kece ga oqo ki na nodra veiyasana. A sa muria ko Mosese na vosa i na vugona, a sa kitaka na ka kece ga sa kaya ko koya. A sa digitaka ko Mosese eso na tamata era kilikili aga mai vei ira kece ga na Isireli. A sa lesi ira me ra liu vei ira na tamata, me tauya 1,000 era lewa, me tauya 100 era lewa, me tauya 50 era lewa, ka me tauya 10 era lewa. A ra sa ia na veilewai vei ira na tamata e na veisiga kece ga, na ka dredre era sa kauta vei Mosese, ia na ka lalai kece ga era sa lewa ko ira. A sa laiva na vugona ko Mosese me lako yani, a sa lesu tale yani ko koya ki na nona vanua. Wase 19. Ni ra sa lako tani na Isireli mai na vanua ko Ijipita, e na kena ikatolu ni vula, sa ra qai yaco e na siga ko ya ki na lekutu loaloa mai Saineai. Ni ra sa lako tani mai Refitimi, a sa yaco ki na lekutu mai Saineai, era sa qai tiko e na lekutu loaloa. Io, era sa tiko na Isireli e na yasana ko ya sa donuya na ulunivanua. A sa lako cake vua na Kalou ko Mosese, a sa kaci vua ko Jiova mai na ulunivanua, ka kaya, Mo vosa vakaoqo ki na mataqali i Jekope, ka tukuna vei ira na Isireli, Dou sa raica na ka ka'u a cakava vei ira na kai Ijipita, kei na noqu tabe kemudou cake me vaka e na taba ni ikeli, kei na noqu kauti kemudou mai vei au. Ia oqo, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, ka vakabauta na noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu iyau talei, ka iyau lailai na matanitu kece ga, ni sa noqu ko vuravura taucoko. Ia dou na matanitu bete vei au, kei na vanua tabu. Oqo na vosa mo tukuna vei ira na Isireli. A sa lako mai ko Mosese, ka kacivi ira na nodra qase na tamata. Sa tauca vei ira na vosa kece ga oqo sa vakarota vua ko Jiova. A ra sa vosa vata na tamata kece ga ka kaya, A ka kece ga sa kaya ko Jiova keimami na cakava. A sa tukuna tale vei Jiova ko Mosese na nodra vosa na tamata. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Raica, ka'u sa lako mai vei iko e na o loaloa, me ra rogoca kina na tamata ni'u sa vosa vei iko, ka me ra vakabauti iko ka tawamudu. A sa tukuna vei Jiova ko Mosese na nodra vosa na tamata. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo lako vei ira na tamata, ka vakasavasavataki ira edaidai kei na mataka. Era sava na nodra isulu tale ga, ka me ra vakarau tu me waraka na bogi tolu. Ni na lako sobu ko Jiova e na bogi tolu ki na dela ni ulunivanua ko Saineai, e na matadra na tamata kece ga. Ia mo yalana vei ira na tamata sa volita, ka kaya, Dou qarauni kemudou, mo dou kakua ni cabeta na ulunivanua, se tara e dua na tikina. Ko koya yadua sa tara na ulunivanua ena vakamatei vakaidina. Me kakua e dua me tara ena ligana, ia ena lauviri dina ena vatu, se lauvana, se manumanu, se tamata, ena sega ni bula. Ni sa rorogo vakadede na davui, era na qai toro mai ki na ulunivanua. A sa lako sobu vei ira na tamata mai na ulunivanua ko Mosese, a sa vakasavasavataki ira na tamata, a ra sa sava na nodra isulu. A sa kaya ko koya vei ira na tamata, Mo ni vakarau tu me waraka na bogi tolu, kakua ni torova na yalewa. A sa yaco na bogi tolu ena mataka, sa qai ia na kurukuru kei na livaliva. A sa dua na o loaloa ena dela ni ulunivanua, a sa ka levu vakaidina na domo ni davui. A ra sa sautaninini kina na tamata kece ga sa tiko ena nodra itikotiko. A sa kauti ira na tamata ko Mosese mai na nodra itikotiko me laki veitata kei na Kalou. A ra sa tu vakadua mai na ruku ni ulunivanua. A sa kubou na ulunivanua taucoko ko Saineai, ni sa lako sobu ki delana ko Jiova ena bukawaqa. Ka sa lako cake na kena kubou me vaka na kubou ni lovo levu. A sa yavavala vakalevu na ulunivanua taucoko. Ia ni sa rorogo vakadede na domo ni davui, a sa levu cake tiko, sa qai vosa yani ko Mosese. A sa vosa mai vua na Kalou ena dua na domo. A sa lako sobu ko Jiova ki na ulunivanua ko Saineai, ki na dela ni ulunivanua. A sa kacivi Mosese ko Jiova ki na dela ni ulunivanua, a sa lako cake ko Mosese. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo lako sobu, mo vakaroti ira matua na tamata, de ra lako cala mai vei Jiova, me ra dikidike, ka mate kina e lewe levu vei ira. Ko ira tale ga na bete, era sa dau torovi Jiova, me ra vakasavasavataki ira, de vorati ira vakaukauwa ko Jiova. A sa kaya vei Jiova ko Mosese, E sega ni cabe rawa ki na ulunivanua ko Saineai ko ira na tamata, ni kemuni a vakaroti keimami, ka vaka, Dou yalana na ulunivanua, ka vakatabuya. A sa kaya vua ko Jiova, Mo lako yani, ka mo lako sobu, mo qai lako cake mai ko i kemudrau kei Eroni. Ia me kakua ni toro cala mai ko ira na bete kei ira na tamata me lako cake mai vei Jiova, de vorati ira vakaukauwa ko koya. A sa lako sobu vei ira na tamata ko Mosese, ka sa vosa vei ira. Wase 20. A sa tukuna na vosa kece ga oqo ko Jiova ka kaya, Ko i au, ko Jiova na nomu Kalou, ko koya ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Mo kakua ni cakava vei iko e dua na matakau ceuceu, se dua na ivakatakarakara ni ka mai lomalagi e cake, se dua na ka e tu e vuravura e ra, se dua na ka ena wasawasa ena yasai vuravura. Mo kakua ni cuva vei ira, se qaravi ira, niu sa Kalou vuvu. Ko i au ko Jiova na nomu Kalou, au sa sauma na nodra caka ca na qase vei ira na luvedra, ka yacova na ikatolu ni tabatamata kei na kena ikava vei ira sa cati au. Ia kau sa vakatakila na loloma vei ira na itabatamata e 1000, vei ira era sa lomani au, ka muria na noqu vunau. Mo kakua ni cavuta wale ga na yaca i Jiova na nomu Kalou, ni na sega ni vakadonui koya ko Jiova sa cavuta wale na yacana. Mo nanuma na siga ni vakacecegu, mo vakatabuya. E ono na siga mo dau cakacaka kina, ka kitaka kina na nomu cakacaka kece ga. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka, ko iko, se na luvemu tagane, se na luvemu yalewa, na nomu tamata, se na nomu vada, se nomu manumanu, se nomu vulagi sa tiko ena nomu lomanibai. Ni sa buli lomalagi kei vuravura kei na waitui, kei na ka kece ga sa tu mai kina ko Jiova ena siga e ono, a sa vakacegu ena ikavitu ni siga. O koya sa vakalougatataka kina ko Jiova na siga ni vakacecegu ka vakatabuya. Mo vakarokorokotaki rau na tamamu kei na tinamu, me dede kina na nomu bula ena vanua sa solia vei iko ko Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni laba, mo kakua ni ia na veibutakoci, mo kakua ni butako, mo kakua ni beitaka vakailasu na kai nomu, mo kakua ni kocova na nona vale na kai nomu, mo kakua ni domona na watina na kai nomu, se kocova na nona tamata, se nona vada, se nona pulumakau, se nona asa, se dua na ka sa nona na kai nomu. A ra sa kunea na tamata kece na kurukuru, kei na livaliva, kei na domo ni davui, kei na ulunivanua ni sa kubou tiko. Ia ni ra sa kunea na tamata, era sa sautaninini, ka laki tu vakayawa. A ra sa kaya vei Mosese, Mo ni vosa ga vei keimami ko i kemuni, ia keimami na vakarorogo. Ia me kakua ni vosa vei keimami na Kalou, de keimami mate. A sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, Mo ni kakua ni rere, ni sa lako mai na Kalou me vakatovolei kemuni, me tu vei kemuni na rerevaki koya, mo ni kakua ni valavala ca. A sa tu vakayawa ko ira na tamata, a sa torova ko Mosese na butobuto loaloa sa tiko kina na Kalou. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo vosa vakaoqo vei ira na Isireli, Dou sa raica niu a vosa vei kemudou mai lomalagi. Mo dou kakua ni cakava na kalou siliva me kequ ikuri, me kakua tale ga ni cakava vei kemudou na kalou koula. Mo cakava vei au na icabocabo ni soro qele, ka cabora kina na nomu isoro kama kei na nomu imadrali ni veivinakati, na nomu sipi kei na nomu pulumakau. Ena yasana kece ga kau sa lesia me cavu kina na yacaqu, kau na lako kina vei iko ka vakalougatataki iko. Ia kevaka ko sa via cakava vei au e dua na icabocabo ni soro vatu, mo kakua ni cakava ena vatu sa ta. Kevaka ko sa taya ena nomu matau, ko sa vakacacana. Mo kakua tale ga ni cabeta na noqu icabocabo ni soro ena icabecabe, me kakua kina ni raici na nomu luvawale. Emeni.